Yo le confiaría mi vida a este teclado y me refiero al Keychron K14. En general, la marca Keychron es la marca más conocida y revisada por todo el mundo. Por ello, confiaría en que esta va a ser la compra más segura que pueda hacer. Viene empaquetado en una caja hermosa e incluye herramientas de modificación y manuales de uso. Técnicamente, este teclado es un 70% con un tamaño pequeño, pero cuenta con todas las teclas indispensables y entre ellas 2 teclas de función. Guarda un perfil sobrio y elegante con tonos grises y el característico escape naranja que lo hace ver muy bien. Su construcción de materiales es de las mejores del mercado, es hot swap y cuenta con retroiluminación RGB y lo mejor de todo es que es Bluetooth. Funciona tanto como para gaming como productividad y en realidad nunca me arrepentiré de haber comprado este teclado. Les dejo una prueba de sonido con Switches Brown para que se deleiten.